Сыктывкарын уна улич тупкӧма шоныд нуӧдан везъяс дзоньталӧм вӧсна. Тайӧ ёна дӧзмӧдӧ машина ветлысьясӧс, ӧд ковмӧ сулавны пробкаясын дыр кад чӧж. Гожся дзоньтасян кампания мунӧ тыр ӧдӧн, кор позяс нин восьтыны уличьяс, та вылӧ вочавидзисны юркарса администрацияын. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Сыктывкарын водзӧ вежӧны важ коммуникацияяс да дзоньталӧны туйяс. Кодйӧм уличьяс вылӧ норасьӧны карсаяс. Но ресурсӧн могмӧдан овмӧслӧн планын выльмӧдны 12 километр 600 метр мында шонтан трубаяс. По улице Первомайской у нас идёт продолжение работ. Первомайскӧй вылын уджъяс водзӧ мунӧны, выль трубаяс паськыдджыкӧсь, медым бурджыка могмӧдны карсӧ шоныдӧн. Кодйывлӧм уличаяс дзоньтасян уджъяс бӧрын шыльӧдасны, вольсаласны выль асфальт, лӧсьӧдасны туйдоръяс. «Безопаснӧй бур туйяс» нацпроект серти дзоньталӧны Индустриальнӧй улича. Уджъяс заводитісны колян во. И ремонт бара вермас нюжавны вежон кык вылӧ. Уна кад мунас благоустроитӧм вылӧ. Юнь 23-ӧд лун кежлӧ дасьлуныс 62 процент. Эштӧдны кӧсйӧны локтан тӧлысь помын. Сэк кості туй овмӧс оз сӧмын капитальнӧя дзоньтав туйяс, но и тыртӧ гӧпъяс. Ямочный ремонт осуществлялся на улице Огородная, заезд к автовокзалу, улица Оплеснина. Гӧпъяс тыртам Огороднӧй улича, автовокзал дорӧ туй, Оплеснин улича вылын. Дыр уджалім Сьӧдкыркӧтшын, Лесопаркӧвӧй вылын, Сыктывкар — Эжва туй участокын. Кисьтам битумӧн, лӧсьӧдам ва визувтан трубаяс, визьӧдлам туйвыв пасъяс, нюжӧдам кабельяс. Таво Сыктывкарын лӧсьӧдасны 21 улича, юркарса туй фондын 600 миллион шайт. Тайӧ «Безопаснӧй бур туйяс» нацпроектлӧн, республикалӧн да муниципалитетлӧн сьӧм. Шонтан трубаяс да туйяс дзоньтавны кутасны гожӧм чӧж. Сідзкӧ, карсаяслы ковмас виччысьлыны да ветлыны мӧд туйясӧд. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.